Online cung in hmunkhat tiah Pathian thangṭhatnak le thazaang Pathian bia in i laknak ah thazaang lakṭi ding in kaa thimmi Baibal cacang hi hmun thum a si i tukum kan tlangtar i cherhchanmi Baibal cacang hna cu an si lai. A pakhatnak ah Deuteronomy dal 20 caang linak ka vun rel lai. Zeitintiah teinak cu in pek hna awk le nan ral cu in dohpiak hna awkah nannih sinah a kalmi cu Bawipa nan Pathian cu a si, tiah a ti. Cun a pahnihnak ah Johan kuatkhatnak dal nga caang li in caang nganak si lai. Johan kuatkhat dal nga caang li in caang nganak. Zeicahtiah Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha a tei khawh. Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hin a si. Vawlei cu aho nih dah a tei kho? Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a zummi lawng nih an tei khawh. Donghnak bik pakhat cu Johan Thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thumnak kha si lai. Nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna: Vawlei nih hin harnak aan pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Kan relmi Baibal Pathian nih thluachuahnak kan zapi te ca kan pek piak ko seh. Tukum kum thar kum thong hnih le kum 20 le kum hnih caah kan i thimmi kan tlangtar cu Khrih cu kan teinak ti hi a si. Tulio kan sining, kan ram sining, kan miphun sining, kan tonmi thil vialte zoh ṭhan in hi Baibal cang in hin a thar in thazaang i lak kho hna u sih ti ruahchannak he hi Baibal hi tlangtar hi kan thimnak hi a si bantukin nihin vawleicung mi paohpaoh nih hin kan nunnak ah teitu sinak dirhmun in dir le kan nunnak ah hnangamnak hmuh le kan nunnak ah hlawhtlinnak hmuh le teitu si hi aho paoh nih hin kan duh ciomi thil a si. Aho hmanh nih hin sungh timi hi kan duh theng lai tiah ka zum lem lo. Cucaah teinak kan ti tikah hin minung tampi nih hin teinak timi cungah hin kan cohlan ning le kan pom ning hi a phunphun in a um cio. Mi cheukhat caah cun teinak timi hi ngeihchiah chawva tampi va neih i suingun chawva tampi va neih khi an caah teinak a si kho men. Mi cheukhat caah cun fimnak thiamnak sangpi in va phak khawh le va kai khawh hna hi an caah teinak a si kho men. Mi cheukhat caah cun minthannak hna hi an caah hin teinak nun si tiah a ruatmi zong an um kho men. Mi cheukhat caah cun nawlngaihnak ngeih hi nunnak ah teinak cu si bik ko, teinak nun a si ko tiah a ruatmi zong tampi kan um kho men. Asinatein nihin Baibal nih zumtu hna kan nunnak ah teinak cu zeidah a si tiah fiang tein a kan chimhmi cu kan nunnak ah teinak hmuh timi cu nifatin kan tonmi thil, nifatin kan tonmi harnak sifahnak cungah tei khawh le lonh khawh hi teinak taktak cu a si ti hi Baibal nih hin a kan cawnpiakmi cu a si. Nihin kan pawngkam thawngpang, vawleicung thawngpang kan ngeih tikah hin kan caah thawngpang ṭha hi a um lo ti awk khan a si. Nifate kan theihmi thawngpang hna hi thawngpang chia lawng te hi a si i kan ram chungah zawtnak kong he pehtlai zong in hi zawtnak rai COVID-19 zawtnak hi kum hnih fai si cang i a dih cang rua lai, a dong cang rua lai tiah kan ruah na tein zawtnak a thar pakhat hnu pakhat a karh ṭhan i nihin ni tiang hi a dih kho lo, a dong kho lo. Culawng si loin kan vawleipi atu lio ah dohnak, ral thawhnak phunphun zong kha hmunkip ah kan hmuh khawh i a hlei in Russia le Ukraine an i dohnak le an i kahnak ruangah hin. Vawlei pumpi ah hin ramkip mi kip cungah hin hi kahdohnak ruangah impact tampi hi a um cio i atu lio ah datsi man diesel man hna zong a let hnih a let thum in a kai tikah hin thil man hna zong hi a let in a kai ve i cu nih cun nifa kan nunnak ah nun hi a har chin i khuasak hi a har chinchin ti zong hi tulio kan tonmi thil ah kan hmuh khawhmi cu a si. Cucaah chim duhmi cu tulio kan theihmi thawngpang hna, tulio kan tonmi thil hna hi kan nunnak ah hin hnangamnak petu zeihmanh an um lo i thinphannak, lungretheihnak lawng te hi kan pawngkam ah hin kan ton cuahmah lio caan, kan caah caan chia, caan har chungah kan nun lio caan ah hin Khrihfa mi hna nih kan nunnak ah zeitindah teinak teitu dirhmun in kan tonmi thil vialte hi kan ton khawh lai ti hi tuzing caan ah hmunkhat te thazaang i lak ṭi ding in sawm kan duhmi hna cu a si. Tunai Deuteronomy dal 20 cang li chungah kan relmi kan zoh tikah hi bia hi Moses nih Israel mi hna sinah raldohnak kong he pehtlai in thazaang a rak pekmi hna bia a si. Nanmah nakin raldohnak ah nan kal tikah nanmah nakin a ṭhawngmi, nanmah nakin a nganmi ralkap bu nan ton tik hna zongah nan ṭih hna lai lo. Zeicahtiah nan sinah a kalmi Pathian cu Israel miphun hna Izipt ram in aan chuahpitu hna Pathian kha nan sinah a um i cu Pathian nih cun teinak pek awkah le nan ral dohpiak awkah nan sinah a um ko ti hi Moses nih Israel miphun hna sinah thazaang peknak bia a rak chimmi hi a si. Deuteronomy cauk kan zoh tikah hin hi cauk chungah kan hmuhmi cu Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers chung i aa telmi hi a hmailei i cauk chung i aa telmi i Israel miphun pawl i an tuanbia vialte zong hi Deuteronomy chungah hin a thar in kan hmuh ṭhan. Cu lawng si loin Pathian nih zulhphung nawlbia a pekmi hna zong hi hi cauk ah hin repeat a thar in aa nolh ṭhan ti hi kan hmuhmi cu a si. Zei ruangah tiah cun Moses nih hin Israel miphun pawl kha Egypt ram i a chuahpi hna i kum 40 chung ramcar ah an vah vaih i a donghnak ah Pathian nih a kamhmi hna khuailiti le cawhnuk a kamhmi hna Kanaan ram ah khan lut ding kha an si cang. I an luh hlan te ah khan Moses nih hin Moab ram chungah khan a dinhpi hna i cu Kanaan ram i a lut te hnga dingmi an new generation pawl kha Joshua ho in a lut te hnga dingmi Israel miphun i generation thar pawl sinah hin a luan ciami caan i an tuanbia hi an philh sual lai ti hi a phang i cun Pathian nih hin zei bantuk nawl dah a kan pek i Pathian duhnak hi zeidah si timi hi an philh sual lai ti a phan ruangah hin Moses nih hin a cawnpiak ṭhan hna ti hi kan hmuh khawhmi cu a si. Cucaah Pathian nih hin Nawlbia a pek tik hna ah a pakhatnak bik ah le a biapi bik in a chiah peng i Israel miphun hna sinah cu tahfung in a tah pengmi cu zeidah a si ti cun keimah hlei in Pathian dang nan bia lai lo ti hi a si. Pathian nih Israel miphun hna a thim hna tikah hin aa tinhmi cu Israel miphun hna hi ka caah ka miphun an si lai i Israel miphun hna i an Pathian hi keimah lawnglawng hi ka si lai ti hi aa tinhmi cu si. Ka miphun an si lai i kei cu an Pathian ka si lai ti hi a saduhthah ngan bik le aa tinh bikmi hi a rak si. Cucaah cun cu Pathian duhnak in an pial sual lo nak hnga ding caah hin minung nih tuah chommi serchommi lung le thing in tuahmi hmai ah nan kun in nan bia hrimhrim lai lo ti zong hi fak taktak in nawl a pek hna bantukin Israel miphun hna chung zongah khan miphun dang biaknak dang he nan i ṭhi um lai lo a ruang cu cu hna nih cun keimah nawl zulhnak ding caah lam an pialtertu hna a si sual lai ti kha a phan ruangah cu miphun dang he i ṭhit um zong kha a khamhnak hna hi a si. Cucaah tunai i kan relmi Bible chungah Exodus dal 20 dah caang li chung kan hmuh tikah hin Pathian cu Israel miphun hna sinah a um ti kha a thazaang a pek hna. Asinatein Pathian an sinah um lawng in teinak hi a si lo ti hi Deuteronomy dal 20 le dal 8 ah hin a thar in kan zoh ṭhan si ahcun cu nih cun teinak taktak hi zeidah a si timi hi fiang tein a langhmi a langhtermi cu Pathian nih hin an sinah a umpi ko hna, a hmaan, asinatein a biapi bikmi le teinak timi cu nawlngaihnak ah hin aa hngat timi hi Deuteronomy dal 20 le dal 8 chungah kan zoh ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun cu dal 20 le dal 8 chungah kan hmuhmi cu caah caah timi khi voi tampi hi a ṭial. Tahchunhnak ah keimah cu ka lam cu ṭha tein nan zulh i ka aw nan ngaih i ka duhning nan ka zulh ahcun timi, sorry, tunai kha caah si loin ahcun timi bia kha tampi hi a ṭial. Mati nan tuah ahcun cuticun si lai, cuti nan tuah ahcun cuticun thluachuahnak kan pek hna lai, cuti nan um lo ahcun cuticun nan cungah si lai timi a chim tikah hin ka nawl nan zulh i ka nawlbia kha fek tein nan i tlaih a si ahcun nan luh ah siseh, nan chuah ah siseh, khuachung nan um ah siseh, lo nan um ah siseh, thluachuahnak kan pek hna lai i nan cinthlak hnak cung zong ah khan thluachuahnak ka pek lai i cu lawng si loin miphun dang hmai ah nannih cu zeitik hmanh ah a mei ah kan canter hna lai lo i a lu ah kan canter peng hna lai i zeitik hmanh ah a hram nan si lai lo i a zik nan si peng lai ti kha Pathian nih khan bia a kamhmi hna a si. Asinatein hi ka nawl hi ṭha tein nan zul lo a si ahcun nanmah an dotu hna hmai ah khan kaan sunghter hna lai tiah a ti. Ka nawl nan zulh si ahcun nan hmai ah hin nan ral hi ka sunghter hna lai tiah a ti tikah hin raldohnak timi hi raldohnak ah kan nunnak ah teinak taktak timi hi Pathian kan sinah a um ti lawng in a za lo i teinak taktak cu amah Pathian nawl ngaih, amah Pathian duhnak zulh cungah khan aa hngat timi hi fiang tein hi nih hin a langhtermi cu a si. Joshua zong Pathian nih Israel miphun pawl a hruai hna tikah Pathian nih Joshua sinah bia a chimmi cu ka salpa Moses sinin ka pekmi nawlbia hna hi keh le orh ah na pialtak hrimhrim lai lo tiah ṭha tein fek tein ralrinnak a pek ti kha kan hmuh. Cucaah cun Bawipa nawlbia chungah hin thluachuahnak a um i Bawipa nawlbia cungah hin zulhnak cungah hin teinak um ti kha Pathian nih a thar in Joshua sinah khan fek tein a vun chim ṭhannak cu a si. Cucu khoika dah fiang tein kan hmuh khawh ti si ahcun Joshua ho in Israel miphun pawl Kanaan ram ah an luh tikah hin cu Kanaan ram ah cun a rak um ciami miphun kha phun sarih an rak um cia, cuka an luhnak hmun ah cun. Cu tikah Pathian nih khan cu miphun hna cu nan hrawh dih hna lai i cu miphun hna cu nan dawi dih hna lai tiah Pathian nih nawl a pek hna tikah hin cawhnuk le khuailiti ram tiah tahchunh i Pathian nih a kamhmi hna Kanaan ram an luh le cangka tein Israel miphun hna nih an tuah hnga dingmi thil cu zeidah a si cu raldohnak hi a si. A voi khatnak ral an dohnak hi Jericho khua hi a si i cu Jericho khua dohnak ding caah hin Joshua le a ralbawi hna nih hin anmah le an minung sinak in hi khua hi zeitindah kan lak lai i hi khua hi zeitindah kan doh lai timi hi an i ruah chungmi, an i timhmi tampi um ko lai. Asinatein Pathian nih cun zeitindah a fial hna ti ahcun nikhat ah voikhat nan vel lai i a sarihnak ah voi sarih nan vel lai i tuukawng in tuahmi kha muko nan tum lai i cuticun fakpi in nan au lai i cuticun a fek bikmi tiah an ruahmi Jericho khua van kulhnak vanpang kha a cim lai i nannih kut chungah hin hi Jericho khua hi kan pek hna lai tiah Pathian nih bia a kamh hna i nawl a pekmi hna cu a si. Minung lei ruahnak in cun cu thil cu a si kho ngai hnga maw ti ruah awk a um ko na tein Joshua le Israel miphun hna nih hin cu Pathian nawlbia cu fek tein an zumh i an zulh tikah Pathian nih bia a kamh hna bantuk tein cu Jericho khua cu fawi tein an tei khawh, teinak an hmu. An voikhatnak ral an dohnak ah Pathian nawl an zulh ruangah teinak an hmu colh ti kha kan hmuh khawh. Asinatein a voi hnihnak ral an dohnak ah hi Ai khua hi a si i cu Ai khua cu minung nih hmuhnak ah cun mi tlawmte Israel miphun hna nih an i ruahmi cu chikkhat te ah kan tei khawh hna lai tiah, fawi tein kan tei khawh hna lai tiah an rak i ruah na tein an va kal taktak ti ah hin a voi khatnak Ai khua tuk dingah an kal an i thawh tikah hin an rak sung ti kha kan hmuh. A ruang cu an lak i Akhan timi nih Pathian nih nawl a pekmi hna cu Jericho khua chungah nan hmuhmi thil zeihmanh hi nanmah caah nan i lak lai lo tiah Pathian nih nawl a pek hna i cu nawl cu a buar tikah amah caah a inn ah cu chungin thil le ri kha aa lak tikah cu Pathian nawl a buar ruangah Ai khua an va tuk tikah khan an sung ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Israel mi hna miphun chungah Pathian hi a umpi ko hna natein amah nih a thimmi hna minung an si ko hna natein teinak taktak timi cu amah nawl zulhnak cungah hin a um ti hi hi nih hin fiang tein a langhtermi cu a si. Baibal ca chungah kan hmuhmi cu raithawinak nakin tuukawng hna thaunak in ka nawl ngaih hi ka duh bikmi si tiah Pathian nih zumtu hna kan nunnak ah a kan cawnpiakmi cu a si. Salm 119 caang khat in caang 176 tiang kan zoh tikah hin Pathian nawlbia hi zeitluk in dah zulh awk a tlak i Pathian nawlbia hi zeitluk in dah a ṭhat i Pathian nawlbia kan zulhnak cungah hin zeitluk in dah thluachuahnak a um timi hi hi Salm 119 chungah hin tling tein aa ṭial tikah hin kan nunnak ah nihin zumtu hna kan nunnak ah nihin kan ton cuahmah liomi kan riamkhel kong he pehtlai in kan tonmi thil vialte kan tonmi thil cungah teinak kan hmuh khawh nakhnga ding caah hin amah Pathian kan sinah a um ti lawng in a za lo i Pathian duhnak hi zeidah a si? Pathian duhnak hi kan zulh a hau. Cu ti kan tuah lawnglawng ah kan nunnak ah hin teinak kan hmu kho ti hi a pakhatnak ah vun chim ka vun duhmi cu a si. Cun a pahnihnak ah kan relmi cu Johan kuatkhat dal nga caang li in caangnak nganak hi a si i cu nih a langhtermi cu zeidah a si ti ahcun teinak cu zumtu hna nih Pathian fa hna nih vawlei tei khawhnak cu zumhnak thawng lawng in a si ti hi fiang tein a langhter. Cu zumhnak cu zeidah a si ti ahcun Jesuh cu Pathian fa a si timi le Jesuh cu vawlei mi vialte khamhnak ding caah vawlei cungah a rak ṭum i vawlei mi vialte sualnak caah vailam cungah thihnak a in i cu thihnak nih a tei lo i nithum hnuah a tho ṭhan i cuticun Jesuh cu kan Pathian Fapa a si lawng si loin kannih vialte a kan khamhtu, a kan tlanhtu, zungzal nunnak a kan petu ti kan zumhnak thawngin hin zumtu hna kan nunnak ah hin teinak kan hmu kho ti hi hi Baibal nih hin fiang tein a kan hmuhsakmi cu a si. Hebrew chungah kan hmuhmi cu Pathian hi zeidang thil in lungton khawh si lo, zumhnak lawng in Pathian lungton khawh si ti zong hi kan hmuhmi cu a si. Cucaah Baibal chung kan zoh tikah zumhnak i kan pak tiah kan timi Abraham nunnak kan zoh tik zongah Pathian nih kaan hmuhsak hnga dingmi, kaan hmuhsak dingmi ram ah na kal lai tiah a ti tikah hin a hmuh bal lomi, a theih bal lomi, a phak bal lomi hmun a si ko natein zumhnak in a chuahkehnak vawlei le a chuahkehnak i a ummi hawi le kom nu le pa cingla sahlawh rualchan vialte kaltak in cu zumhnak in Pathian nih a hmuhsakmi ram ahcun a kal i Pathian nih khan thluachuahnak a pek taktak ti kha kan hmuh. Miphun nganpi ah kaan ser lai tiah a timi a biakamnak cung zongah hi biakamnak hi Pathian nih hin a tlinter ṭheo lai ti zumhnak ruahchannak a ngei i Pathian nih a nunnak ah a tlinter taktak i kum zakhat a tlin hnu ah Isak cu Pathian nih a pek i miphun nganpi ah a ser. Cucaah cun zumhnak kan timi cu a tawinak in kan vun hrilhfiah a si cun Hebrew dal 11 caang khatnak chung kan hmuhmi cu zumhnak kan timi hi kan mit in kan hmu kho rih lo, sinatein a um taktakmi thil a si i cu thil cu kan hmuh ṭheo lai ti ruahchannak ngeih hi zumhnak cu a si tiah fiang tein zumhnak kong he pehtlai in a hrilhfiahmi a si. Cucaah zumhnak kan ti tikah hin mit in kan hmuh khawhmi cu zumh ding le zumh lo ding khi zeihmanh khi a ummi khi si lo. Sinatein zumhnak kan timi cu kan minung mit in kan hmuh khawh rih lomi Pathian nih kan caah a kan pek ṭheo lai ti ruahchannak he kan zumhmi kha zumhnak cu a si ko. Cucaah cun nifa kan nunnak ah kan tonmi thil vialte kan tei khawh nakhnga ding caah hin a biapi tukmi zumtu hna nih kan caah a biapi tukmi thil cu zumhnak in nifate nikhat hnu nikhat nun hi a si. Cucaah tulio i kan tonmi kan ram dothlennak kong he pehtlai in siseh, tulio kan tonmi kan nunnak ah kan tonmi thil vialte cungah hin teinak in kan nun khawh nakhnga ding ca hin kan nunnak ah Pathian nih bia a kan kamhmi vialte cungah hin fek tein zum hna u sih. Pathian nih zeitindah bia a kan kamh? Nan in khawh lo tiang in nan cungah harnak ka ton ter lai lo, kan tonter hna lai lo, nan caah luatnak lam kan serpiak hna lai tiah Pathian nih hin bia a kan kam bantukin nihin kan ram caah siseh, kan nunnak ah siseh, kanmah minung thluak nih, kanmah minung sinak nih kan thei khawh lo tiangin Pathian nih hin kan caah a ṭha bik in a kan timhpiak lai i kan caah luatnak lam a kan serpiak hrimhrim ko lai ti hi nifate kan zumh a si ahcun cu kan zumhnak nih cun vawlei kan tonmi harnak vialte cu a kan teipi ko lai ti zong kha a pahnihnak ah vun chim ka vun duhmi cu a si i a pathumnak ah cun tunai kan relmi Johan dal 16 caang 30 le caang thumnak hi a si i hi ah hin hi Baibal ca chungah kan hmuhmi cu teinak timi cu Khrih he i pehtlaihnak thawngin hin teinak cu hmuh khawh a si ti kha fiang tein a kan cawnpiakmi cu a si. Hi bia hi Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah a chimmi bia a si i thazaang a rak pekmi hna bia a si i Bawi Jesuh Khrih vailam ah an Bawi Jesuh Khrih an tlaih hlan ah a zultu hna he an i tong i cu an i tonnak ah cun zultu hna sinah thazaang a rak pekmi hna bia a si. A timi cu keimah ka kal hnu ah hin vawlei nih hin an in huat hna lai i vawlei nih hin harnak fahnak hi an in pek hna lai. Sihmanhsehlaw nan thinphang hlah u, lungdai hnangam tein nan um khawhnak ding cu keimah he nan i pehtlaihnak thawngin hin lungdai hnangam tein nan um kho lai. Zeicahtiah kei cu vawlei ka tei cang tiah Bawi Jesuh Khrih nih khan an sinah thazaang a rak peknak cu si. Bawi Jesuh Khrih nih vawlei a teinak a zik a par cu thawhṭhannak hi a si. Vawlei cungah Bawi Jesuh Khrih hi a rak um lio ah hin vawlei nih a chuahpimi harnak vialte hi kanmah kan ton bantukin atu lio kanmah nih kan ton cuahmah lio bantukin fahnak si fahnak harnak lungretheihnak Sersetnak, zomhtaihnak, harnak, vawlei nih a chuahpimi harnak vialte hi a rak ton dih. Cu vialte zong cu a ton ni a tei khawh dih lawng hmanh si loin vawlei a teinak taktak cu thawhṭhannak hi a si bantukin nihin ni ah Pathian vawlei a teinak hi amah he kan i pehtlaihnak thawngin hin cu a teinak cu kanmah zumtu hna zong nih hin kan i hrawm kho ve ti hi hi Baibal ca nih hin fiang tein thazaang a kan pekmi cu a si. Paul nunnak kan zoh tik zongah hin Paul hi Pathian rian a ṭuannak ah Pathian thawngṭha karhnak ding caah rian a ṭuan tikah hin harnak phunphun hi a rak tong. Nahchuahnak, entainak, sifahnak, lungretheihnak, fung in tuknak, thongtlaknak ti bantuk a nunnak tiang hmanh in ral a ser khomi harnak phunphun kha a rak tong ve. Sinatein Paul nih cu a tonmi harnak vialte cu lawmhnak ah a ruah. Zeitik hmanh ah cu a tonmi harnak ruangah hin a lung a dong bal lo i cu harnak vialte cu zeitindah a hmuh ti ahcun Pathian bia a karhnak, thawngṭha a karhnak ding caah a si ti a hmuh tikah hin cu a tonmi harnak cungah cun lawmhnak bia a chim khotu pa hi a si. Zeitindah rawlṭam a si i pakhim hi zeidah a si ti ka hngalh i paṭam hi zeidah a si ti hi ka hngalh i tampi ngeih hi zeidah lawh ti ka hngalh i tlawmte ngeih zong hi zeidah lawh ti hi ka hngalh i zei bantuk caan paoh hmanh ah zei bantuk thil ka ton paoh hmanh ah lungsi hnangam tein ka um kho cang. Ka tonmi thil vialte hi ka ton khawh dih cang timi hi Filipi dal li chungah hin kan hmuh khawh i Filipi dal li caang 13 chungah kan hmuhmi cu ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh kha ka tuah khawh ko hna tiah a ti. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih he i pehtlaihnak thawngin hin minung nih kan tuah khawh lomi thil hi ṭhawnnak kan pek. Johan dal 15 chungah kan hmuhmi cu dal 15 caang nga chung kan hmuhmi cu kei cu mitsur ruang ka si i nannih cu a nge nan si, keimah he nan i pehtlaih lo cun zeihmanh nan tuah kho lo tiah Bawi Jesuh Khrih nih hin fiang tein a kan cawnpiakmi a si i Khrih hi kan nunnak ah a nun i kanmah zong hi Khrih chungah kan nun i cuticun Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Khrih. Khrih nih a ngeihmi teinak hi kan i hrawm kho lai. Minung kan sinak in kan tei khawh lomi, kan lonh khawh lomi vialte hi Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawng in hin teinak hi kan hmuh khawh timi hi hi Baibal ca nih hin fiang tein a kan cawnpiakmi cu a si. Nifa kan nunnak ah hin Bawi Jesuh Khrih he kan i pehtlaih hna lai i zeitindah Khrih he i pehtlaih, Pathian he i pehtlaih cu a si ti cun kan nunnak ah nifate kan nunnak ah thlacamnak in siseh, Baibal relnak in siseh, amah Pathian he i hawikomhnak in siseh, thil tampi in Pathian nih hin kan nunnak ah hin bia a kan ruah i cuticun Pathian hi nifate kan nunnak ah kan pehtlaih peng a si ahcun cu kan i pehtlaihnak thawngin Jesuh Khrih ṭhawnnak thawngin hin kan tonmi thil vialte hi kan tei ko lai ti hi a donghnak ah vun chim ka vun duh i nihin Baibal hmunthum ah kan hmuhmi kan komh ṭhan a si ahcun nifatin kan nunnak ah hin vawlei nih cun harnak lungretheihnak phunphun hi a chuahpi ko lai. Sihmanhsehlaw cu thil vialte kan tei khawh nakhnga ding caah cun Pathian he fek tein nifate kan i pehtlaih i cuticun zumhnak thinlung he Pathian duhnak kha nifate kan tuah a si ahcun kan nunnak ah hin kanmah minung nih kan hmuh, kan hngalh, kan theih khawh lo tiang in Pathian thluachuah, Pathian vel daihnak le kan nunnak ah hin teinak in kar kan hlang ko lai timi hi tu zingcaan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei.